El sol de Valencia se clavaba en mis ojos como un reproche del pasado, y allí estaba ella, Sofía, parada frente a mí en la Plaza de la Reina, con esa sonrisa falsa que me había perseguido en pesadillas durante 15 años. «Isabel, ¿eres tú?» «Dios, has cambiado tanto», dijo, su voz ronca como el viento del levante, pero sus ojos. Esos ojos marrones que una vez me habían hecho sangrar el alma, ahora brillaban con algo que no podía descifrar. ¿Culpa? Deseo. Mi corazón latió con furia, y antes de que pudiera contenerme, le lancé el café que sostenía en la mano, salpicando su vestido rojo como si fuera la sangre de todas las heridas que me había infligido. No sé cómo empezó todo aquello en el Instituto de Valencia, pero recuerdo el primer día como si el tiempo se hubiera detenido en esa aula polvorienta del barrio del Carmen. Yo tenía 16 años, delgada como un junco, con el pelo castaño que mi madre insistía en que me cortara para parecer más niña, y un secreto que me quemaba por dentro: amaba a las chicas. No era algo que hubiera elegido, como no se elige el color de los ojos o el acento valenciano que arrastraba en las vocales. Era simplemente yo, Isabel, la que se sonrojaba al ver a la profesora de literatura recitar versos de Lorca con esa pasión que me hacía soñar despierta. Sofía era todo lo contrario, alta, con el pelo negro que caía como una cascada de medianoche, y una risa que llenaba los pasillos como el eco de las fallas en marzo. Venía de una familia de paqueteros en el puerto, con ese orgullo obrero que en Valencia se lleva como una medalla, y era la reina indiscutible del grupo de chicas que fumaban a escondidas detrás del gimnasio. La primera vez que me miró fue en clase de educación física, cuando tropecé con la pelota de voleibol y caí de bruces en el barro. «Mira, la maricona torpe», soltó ella, y el resto del grupo estalló en carcajadas. No era la primera vez que oía esa palabra, pero en su boca sonó como un puñal forjado en el fuego de la vergüenza adolescente. Desde entonces fue un infierno disfrazado de rutina escolar. Sofía y sus amigas me acechaban en los recreos, tirando notas arrugadas con dibujos obscenos en mi pupitre, o susurrando «lesbiana», lo suficientemente alto para que el profesor lo oyera y me mirara con esa lástima condescendiente que tanto duele en un país donde el amor propio se mide en paellas compartidas y abrazos efusivos. Yo, que soñaba con escaparme a las playas de la Malvarrosa para escribir poemas que nadie leería, me encerraba en los baños a llorar, preguntándome por qué Sofía me odiaba tanto. ¿Era porque una vez la pillé mirándome en el vestuario, con los ojos fijos en mis piernas desnudas un segundo de más? ¿O porque en secreto, en las noches de insomnio bajo el techo de tejas rojas de mi casa en Ruzafa, fantaseaba con que su crueldad era solo una máscara? Los años pasaron como las procesiones de Semana Santa, lentos, cargados de incienso y promesas de redención que nunca llegaban. Terminé el bachillerato con notas impecables, pero con el alma hecha trizas. Me fui a estudiar filología en la Universitat de Valencia, mudándome a un piso compartido en el Ruzafa, donde las noches se llenaban de tertulias con amigos que por fin me aceptaban tal como era. Allí conocí a mi primera novia, una andaluza de ojos negros llamada Carmen, que me besaba bajo las luces de las fallas y me susurraba que el amor no era un pecado, sino un milagro valenciano. Pero incluso en esos momentos de felicidad frágil, el fantasma de Sofía me perseguía. ¿Por qué ella?, le preguntaba a Carmen una noche mientras fumábamos en el balcón mirando las estrellas sobre el Miguelete. «Porque el odio a veces es amor mal digerido», respondió ella, y sus palabras se clavaron en mí como una espina de algarrobo. 15 años después, a los 32, soy profesora de literatura en un instituto del extrarradio, en Burjasot, donde enseño a chavales con acentos del mundo entero sobre el duende de García Lorca y la pasión contenida de Galdós. Vivo sola en un apartamento diminuto en el centro con vistas al Turia seco que ahora es un jardín eterno, y colecciono libros viejos que huelo como a recuerdos de infancia. Mi vida es tranquila, como el rumor de las olas en la Albufera, pero hay días en que el pasado me azota como un vendaval de levante. Ese día en la Plaza de la Reina, había salido a tomar un café después de una clase particularmente agotadora. El aire olía a azahar y a horchata de las barracas cercanas, y el bullicio de los turistas me envolvía como un escudo invisible. Entonces la vi. Sofía. No la reconocí al principio, el tiempo la había suavizado como el vino de las bodegas de Requena. Llevaba un vestido rojo floreado que realzaba su piel oliva, el pelo recogido en una coleta desordenada, y en la mano un bolso de cuero gastado que gritaba: «Madre trabajadora». Estaba parada frente a una fuente hablando por teléfono con esa gesticulación española que convierte cada conversación en un drama. Cuando colgó y giró la cabeza, nuestros ojos se encontraron. El mundo se detuvo.
Mi café se derramó en el suelo, pero no antes de que yo, en un arrebato de rabia ciega, se lo lanzara a la cara. Isabel. ¿Qué demonios? Exclamó ella, limpiándose el líquido caliente de la mejilla con el dorso de la mano. Su voz era la misma, ronca con ese acento valenciano que arrastra las r's como un secreto. Pero ahora había en ella una vulnerabilidad que no recordaba, como si los años hubieran erosionado su armadura de bully. La gente a nuestro alrededor empezó a mirar, murmurando en catalán y castellano mezclado, pero yo no podía parar. Tú aquí. ¿Después de todo lo que me hiciste? ¿Vienes a fingir que somos amigas de la infancia? Le espeté, mi voz temblando como las hojas de los naranjos en tormenta. Ella retrocedió un paso, los ojos muy abiertos. Isabel, por favor, escúchame. No soy. No era esa persona. He cambiado. Yo. Pero no la dejé terminar. Me di la vuelta y corrí hacia el mercado central, con el corazón martilleando en el pecho como las tamboras de las fallas. ¿Cómo se atreve? ¿Cómo osa aparecer en mi vida como si el pasado fuera una paella que se puede recalentar y servir con sonrisas? Esa noche en mi apartamento me emborraché con una botella de vino tinto de Utiel, llorando sobre las páginas de La casa de Bernarda Alba, preguntándome si el destino era un sádico disfrazado de valenciano. Al día siguiente encontré una nota en mi buzón, una tarjeta simple con letra temblorosa. Isabel, necesito hablar contigo. No soy quien crees. Café en la Malvarrosa mañana a las 6. Por favor. Sofía. La arrugué en mi puño, lista para tirarla, pero algo me detuvo. ¿Curiosidad? ¿Venganza? ¿O ese hilo invisible que une a las almas rotas en esta ciudad de puentes y secretos? Decidí ir. No por ella, me dije, sino por mí. Para cerrar el capítulo que había dejado abierto como una herida supurante. La playa de la Malvarrosa estaba casi vacía esa tarde de otoño, con el mar grisáceo lamiendo la arena como un amante arrepentido. Sofía llegó puntual, envuelta en un abrigo de lana pese al calor residual del mediodía. Se sentó a mi lado en el banco de madera, a una distancia prudente y sacó un paquete de cigarrillos. ¿Fumas?, preguntó ofreciéndome uno. Negué con la cabeza. Mejor. Yo tampoco debería, pero... Los nervios. Encendió el suyo y exhaló el humo hacia el horizonte, donde el skyline de Valencia se difuminaba en la bruma. ¿Por qué me odiaste tanto?, le pregunté de sopetón, sin preámbulos. Ella se tensó como si la pregunta fuera un latigazo. No te odiaba, Isabel. Dios, si supieras. Te perseguía porque eras todo lo que yo quería ser, valiente y libre. Yo estaba aterrorizada. Mi padre. Él era de los que pegaba si sospechaba algo raro en la familia. Y mi madre, callada como una estatua en las procesiones. Yo sentía cosas. Por chicas. Por ti, sobre todo. Pero en lugar de admitirlo, lo convertí en veneno. Sus palabras me golpearon como una ola fría. ¿Por mí? La reina del infierno, la que me había hecho dudar de mi propia existencia, atraída por mí. Reí, una risa amarga que sonó como el graznido de las gaviotas. Mentira. Eres buena mintiendo, Sofía. Siempre lo fuiste. Ella negó con la cabeza, las lágrimas brillando en sus ojos. No miento ahora. Mira, tengo una hija, Lucía, de 10 años. Su padre. Fue un error, un matrimonio apresurado para normalizarme. Pero nunca lo amé. Y cuando te vi ayer, fue como si el mar me devolviera el alma que perdí. Hablamos durante horas mientras el sol se hundía en el Mediterráneo, tiñendo el agua de sangre naranja. Me contó de su vida, viuda joven después de un accidente en el puerto, criando a Lucía sola en un piso de campanar, trabajando como camarera en un restaurante de paella en el Cabanyal. Cada día pienso en lo que te hice, Isabel. En las noches que te robé, en las lágrimas que causé. Si pudiera volver atrás. Su voz se quebró y por primera vez vi a la Sofía real, no la bully, sino una mujer rota por los secretos que Valencia guarda bajo sus azulejos modernistas. Me fui de allí con el corazón en un puño, dividida entre el odio y una compasión traicionera. ¿Podía perdonar? ¿Quería? Esa noche soñé con ella, no como enemiga,
sino como la chica del vestuario, mirándome con ojos que decían quédate. Desperté sudando con el sabor salado de las lágrimas en la boca. El pasado no se borra con una conversación en la playa, se reinventa como las fallas que arden para renacer de las cenizas. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones que me recordaban las tormentas de levante que azotan Valencia en invierno, impredecibles, furiosas, dejando todo patas arriba. Intenté ignorar a Sofía, sumergiéndome en mis clases, corrigiendo exámenes bajo la luz amarilla de mi lámpara de escritorio, pero su rostro se colaba en cada verso que leía a mis alumnos. El amor es un fuego escondido, recitaba Lorca en Bodas de Sangre, y yo pensaba en ella, en cómo su confesión había encendido algo en mí que creía extinguido. Una semana después me la encontré de nuevo, esta vez en el mercado central, entre los puestos de naranjas relucientes y el olor a especias que impregna el aire como un perfume antiguo. Estaba comprando gambas frescas con Lucía de la mano, una niña menuda, de pelo negro como el de su madre y ojos curiosos que miraban todo con la maravilla de quien descubre el mundo. «Tía Isabel», gritó la pequeña al verme, como si ya fuéramos familia. Sofía se sonrojó explicando que le había hablado de mí como la amiga del instituto que escribe historias bonitas. Mentira piadosa, pensé, pero el gesto de Lucía me desarmó. Acepté tomar un café con ellas en una terraza cercana, bajo la sombra de los plátanos. Allí, mientras Lucía dibujaba fallas en una servilleta, Sofía me abrió más su vida. Después de ti, todo fue downhill. Me casé con Javier a los 20 pensando que así callaría los rumores. Él era bueno, un marinero del Grao, pero yo vivía a medias. Cuando nació Lucía, juré que ella no sufriría mis demonios. Hablaba con esa pasión contenida de las valencianas, gesticulando con las manos callosas de tanto servir platos humeantes. Me contó de las noches en que lloraba sola en la cocina, mirando fotos de nuestras épocas de instituto, preguntándose qué habría pasado si hubiera sido valiente. Yo escuchaba, dividida. Parte de mí quería odiarla aún, recordarle cada insulto, cada nota cruel. Me llamaste maricona delante de todos, Sofía. Me hiciste sentir como un monstruo en mi propia piel. Ella bajó la mirada, retorciendo la servilleta. Lo sé. Y cada día pago por eso. Mi hija. Ella es como tú eras, sensible, soñadora. Teme ser diferente y yo le enseño a abrazarlo, pero ¿qué hipócrita soy yo? Sus ojos se llenaron de lágrimas y por un instante vi el abismo en ellos, el de una mujer que había enterrado su verdad bajo capas de conformidad española, donde el que dirán es más pesado que el peso de las fallas. Lucía interrumpió el momento pidiendo que le contara un cuento. Improvisé uno sobre dos princesas valencianas que se encuentran en la Albufera bajo la luna llena, y juran protegerse mutuamente contra dragones de prejuicios. Sofía me miró con una intensidad que me erizó la piel, como si el cuento fuera un espejo de nosotras. Al despedirnos me rozó la mano al pasarme la servilleta con el dibujo de Lucía. Gracias, Isabel. Por venir. Por no huir del todo. Esa noche sola en mi apartamento desdoblé el dibujo, dos figuras de palitos, una con pelo castaño y otra negro, cogidas de la mano frente a un mar azul. Lloré no de rabia sino de algo más profundo, el anhelo de sanar. Al día siguiente la invité a mi clase de poesía en el instituto. Ven a escuchar, le dije por mensaje. Tal vez aprendas algo sobre el perdón. Era una trampa, lo admito, quería que viera el mundo que yo había construido sin ella, el de alumnos que recitaban versos con acentos del mundo, celebrando la diversidad como un himno a la vida valenciana. Ella vino, sentada al fondo con un ramo de azahar que dejó en mi mesa como ofrenda silenciosa. Leí Romancero gitano, y cuando llegué al poema de la luna, nuestras miradas se cruzaron. El aula se llenó de un silencio cargado, como antes de una mascleta. Después, uno de mis alumnos, un chico marroquí llamado Ahmed, se acercó a ella y le dijo, «Profesora Sofía, ¿verdad? Su historia con la profe parece de libro». Ella rió, nerviosa, pero yo sentí un pinchazo. ¿Historia? ¿Qué historia? El pasado y el presente se entretejían como las calles laberínticas del Carmen. Nuestros encuentros se volvieron rutina, cafés en la Rusafa, paseos por el jardín del Turia donde hablábamos de todo y de nada. Sofía me contaba de Lucía, de cómo la niña soñaba con ser bailarina de flamenco, y yo le prestaba libros de autoras lesbianas como Almodóvar en literatura, o Almudena Grandes para las pasiones prohibidas.
Una tarde en el Puente de las Flores me confesó: Isabel, desde que te vi de nuevo siento que Valencia es más viva. Como si el color volviera a las cosas. Su mano rozó la mía sobre la barandilla, y no la retiré. El roce fue eléctrico como el primer trueno de tormenta, pero lo atribuí al viento. Sin embargo, el pasado no perdona tan fácilmente. Una noche, mientras cenábamos paella en su piso de Campanar, un plato casero con conejo y caracoles que olía a hogar valenciano, sonó su teléfono. Era una llamada de una amiga del instituto, una de las que había sido su cómplice en el acoso. Sofía, ¿has visto a la lesbiana esa? Dicen que ahora es profe, qué risa. ¿Sigues odiándola? La voz al otro lado era estridente, ajena al tiempo. Sofía palideció, colgando bruscamente. No es nada, murmuró, pero yo ya había oído suficiente. La rabia volvió como una marea alta. ¿Sigues en contacto con ellas? Con las que me destrozaron, le grité levantándome de la mesa. Lucía, asustada, se refugió en su habitación. Sofía intentó explicarse: son vecinas, Isabel. No las busco. Pero el pasado está en todas partes en esta ciudad. Salí dando un portazo, caminando bajo la lluvia fina que empezaba a caer, como lágrimas del cielo. ¿Cómo podía confiar en ella? ¿Era todo una ilusión, un juego cruel para redimirse a mis expensas? Días de silencio siguieron. Ignoré sus mensajes, sus flores en la puerta del instituto. Me refugié en Carmen, mi ex, que ahora vivía en Barcelona pero vino a visitarme. Isabel, el perdón no es debilidad, pero el amor propio sí es sagrado, me dijo mientras paseábamos por la playa de la Patacona. Sus palabras eran un bálsamo, pero en el fondo, sabía que Sofía había despertado algo en mí, no solo perdón, sino deseo. Un deseo prohibido, nacido del odio transmutado en anhelo. La ruptura llegó abruptamente. Una mañana, en el pasillo del instituto, un alumno me entregó una carta anónima, fotos mías de joven con garabatos obscenos, y una nota: la bully vuelve a jugar. Cuidado. Mi mundo se derrumbó. Sofía. ¿O sus antiguas amigas, enteradas de nuestro acercamiento? Corrí a su trabajo en el Cabanyal, irrumpiendo en la cocina del restaurante donde servía platos con manos temblorosas. Dime que no fuiste tú, le exigí, agitando las fotos. Ella, con el delantal manchado de azafrán, negó con vehemencia. Isabel, juro por Lucía que no. Alguien quiere separarnos. O castigarme a mí. Pero la duda era una semilla venenosa. La dejé allí sollozando entre ollas humeantes y volví a mi apartamento, donde el silencio era ensordecedor como el vacío del Turia antes de ser jardín. Esa noche recibí un mensaje de un número desconocido: pregúntale por el secreto de su matrimonio. No todo es lo que parece. El corazón me latió con furia. ¿Qué más podía esconder Sofía? Valencia, con sus secretos enterrados bajo el barro del río seco, parecía conspirar contra nosotras. La duda se convirtió en un veneno lento que corría por mis venas, como el agua turbia del viejo Turia antes de que lo domaran los ingenieros valencianos. Pasé días investigando, no con la rabia de antaño, sino con la meticulosidad de una profesora que disecciona textos en busca de significados ocultos. Hablé con antiguas compañeras del instituto, esas sombras que ahora eran madres de familia o dependientas en el centro comercial de Bonaire. Sofía siempre fue la líder, me dijo una con una sonrisa torcida. Pero después de ti cambió. Se casó rápido, como huyendo. Otra, más cínica, soltó: rumores decían que Javier la pilló con una chica del puerto. Por eso el accidente. Él bebía mucho después. Las piezas empezaban a encajar, pero no del modo que esperaba. Sofía no era la villana monolítica que había construido en mi mente, era un mosaico de azulejos rotos, como los de la estación de Colón. La llamé una noche a las 2 de la mañana, cuando el insomnio me tenía atrapada en las redes de mi cama. Necesito la verdad. Toda, le dije, mi voz un susurro ronco en la oscuridad. Ella accedió a verme al amanecer en el parque de cabecera, donde el Turia renace como un río de sueños. Llegó con ojeras profundas, el pelo revuelto por el viento nocturno, y un termo de café solo que compartimos en un banco húmedo. Javier no murió en un accidente cualquiera, confesó, mirando el agua quieta que reflejaba las luces de la ciudad. Discutimos esa noche. Yo le conté todo,
mis sentimientos por ti, por las mujeres. Él se emborrachó, tomó el coche. Chocó contra un camión en la Mayo del 30. Sus palabras cayeron como piedras en el estanque, rompiendo la superficie lisa. ¿Y Lucía? ¿Sabe?, pregunté horrorizada. Ella negó. No. Le digo que fue un fallo mecánico. Pero el peso. Me ahoga, Isabel. Por eso te busqué, para confesar, para liberarme. Me quedé en silencio procesando el torrente. No era solo culpa, era una cadena de secretos que nos unía y nos separaba como las murallas medievales del Carmen. Entonces, ¿por qué las fotos? ¿Quién las envió?, insistí. Sofía se encogió de hombros, pero sus ojos traicionaban miedo. Quizá mi cuñada, la hermana de Javier. Ella odia que yo sea como soy. Cree que soy la culpable de su muerte. El odio familiar, ese mal endémico en las familias españolas donde el honor se mide en silencios, no en palabras. Decidí ayudarla no por piedad, sino por esa empatía traicionera que nace del dolor compartido. Juntas rastreamos a la cuñada, una mujer amargada llamada Rosa, que regentaba una tienda de ultramarinos en el Grao. La confrontamos una tarde lluviosa, cuando el mar batía furioso contra el muelle. Tú enviaste esas fotos. ¿Quieres destruirnos?, le espeté mientras Sofía contenía las lágrimas. Rosa, con el rostro surcado de arrugas como las olas, rió con amargura. ¿Destruir qué? ¿Tu jueguito de mariconas? Javier era mi hermano, y ella lo mató con sus vicios. Merece sufrir. La escena fue dantesca, gritos que se mezclaban con el rugido del mar, transeúntes que se arremolinaban como gaviotas en tormenta. Sofía, en un arrebato, le contó todo a Rosa, el accidente, la verdad sobre su matrimonio, su amor por mí. No lo maté. Lo amaba como amigo, pero no como hombre. ¿Y ahora? Ahora amo a Isabel. Déjanos en paz. Rosa palideció y por un momento vi en sus ojos no odio, sino un dolor profundo, el de una hermana que llora a un hermano perdido. Se fue sin decir palabra, pero supe que la semilla de la duda estaba plantada en ella también. Regresamos empapadas a mi apartamento, donde nos cambiamos de ropa en silencio. Sofía se puso una de mis camisetas, demasiado pequeña para su figura, y nos sentamos en el sofá con una botella de vino de la tierra. Gracias, murmuró, su cabeza apoyada en mi hombro. Por pelear por mí. El calor de su cuerpo era un bálsamo, y sin pensarlo, giré el rostro y la besé. Fue suave, tentative como el primer sorbo de horchata en verano, dulce, inesperado, lleno de promesas. Sus labios sabían a sal del mar y a arrepentimiento, y en ese beso, el pasado se disolvió como humo de fallas. Pero la felicidad es frágil en Valencia, donde las fiestas duran poco y los secretos resurgen como el río en crecida. Días después, Lucía se enfermó, una fiebre alta que la llevó al hospital clínico. Sofía entró en pánico, llamándome a medianoche. Isabel, ven. No puedo sola. Corrí bajo la lluvia, uniéndome a ella en la sala de espera, donde el olor a desinfectante se mezclaba con el miedo. Sostuve su mano mientras los médicos la examinaban, solo una gripe, pero el susto nos unió más. Esa noche en la habitación del hospital, con Lucía dormida entre tubos y monitores, Sofía me susurró, te quiero. No como amiga. Como mujer. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Pero, ¿y si te lastimo de nuevo? Le respondí con otro beso, esta vez profundo, cargado de la urgencia de vivir. Ya me lastimaste. Y sobreviví. Ahora, enséñame a amarte. Nuestra relación floreció en secreto, paseos robados por el biopark, donde los animales libres nos recordaban que el amor no enjaula, cenas en mi piso, cocinando fideuá con risas y miradas que decían más que palabras. Lucía nos adoptó como un trío inseparable, me llamaba tía Isabel, pero me trataba como madre, dibujándome en sus cuentos como la heroína valenciana. Sin embargo, el clímax se avecinaba como una mascleta a punto de estallar. Una tarde en el transcurso de la Semana Santa, recibí una llamada de Rosa. Venid al puerto. Solo. Tengo algo que deciros. Sofía dudó, pero fuimos, tomadas de la mano en el coche, el corazón latiendo al ritmo de las procesiones lejanas. En el muelle, bajo la sombra de los grúas, Rosa nos esperaba con un sobre amarillento.
Lee esto, Sofía. La carta de Javier, antes de morir. La encontré limpiando. Sofía abrió el sobre con manos temblorosas. La carta era breve, escrita en la letra torpe de un marinero: Sofía, si muero, cuida de Lucía. Y perdóname por no entenderte. Te quería aunque no como tú mereces. Dile a Isabel que lo siento. Mi nombre. Javier lo sabía. Todo. Sofía se derrumbó, sollozando contra mi pecho. ¿Por qué no me lo dijo? ¿Por qué guardó el secreto? Rosa, con voz quebrada, respondió: porque te amaba lo suficiente para dejarte ir. ¿Y yo? Yo estaba ciega por el dolor. Perdonadme. El momento fue catártico como la crema de las fallas, fuego que purga, cenizas que fertilizan. Abrazamos a Rosa bajo la lluvia torrencial, tres mujeres unidas por la pérdida y la verdad. Pero el verdadero clímax vino después, en la intimidad de mi apartamento, donde Sofía y yo nos entregamos al amor no como enemigas, sino como amantes redimidas. Sus caricias eran poesía en movimiento, sus susurros promesas de eternidad. Eres mi Valencia, me dijo, mi mar, mi río, mi fuego. El amor, en su forma más pura, es como la horchata valenciana, cremoso, refrescante, pero con un fondo de dulzura que se revela despacio, capa a capa. Con Sofía, cada día era una revelación. Nos mudamos juntas a un piso más grande en el Rusafa, con balcón que daba a las calles empedradas donde los artistas pintan murales de colores vibrantes. Lucía floreció entre nosotras, asistiendo a clases de baile en el Palau de les Arts, donde soñaba con pasos que contaran historias de libertad. Yo seguía enseñando, pero ahora mis clases estaban impregnadas de una pasión nueva. Hablaba de amores prohibidos en la literatura española, de cómo Espina o Matute escondían pasiones lésbicas bajo velos de metáfora. Sin embargo, la vida en Valencia no es un cuento de hadas, es un tapiz tejido con hilos de alegría y sombra, como las procesiones donde la Virgen llora lágrimas de plata. El primer conflicto serio llegó con la familia de Sofía. Su madre, una viuda devota que asistía a misa en la Basílica del Miguelete, se enteró de la amiga especial de su hija. Invitó a Sofía a comer un domingo y yo, tontamente, insistí en ir. Es hora de que nos vean como somos, dije, ignorando el nudo en el estómago. La casa en el extrarradio era un santuario de recuerdos, fotos de Sofía niña en las fallas, crucifijos en cada pared, el olor a sopa de verduras que hervía en la cocina. La madre, doña Carmen, nos recibió con besos fríos y una mirada que cortaba como el mistral. Así que tú eres Isabel, la del instituto, dijo, sirviendo el plato con manos temblorosas. Sofía se tensó a mi lado, pero yo, con esa terquedad catalana heredada de mi abuelo, respondí: sí, doña Carmen. La misma que su hija persiguió, y la misma que ahora ama. El silencio cayó como una cortina de plomo. Ella dejó caer la cuchara, los ojos llenos de un dolor antiguo. Ay, hija. ¿Qué he hecho mal para que el Señor te mande esto? ¿No bastaba con lo de Javier? Sofía explotó: madre, basta. Javier era mi amigo, no mi amor. Y Isabel es mi vida. Si no lo aceptas, nos perderás. La discusión escaló a gritos que resonaban en el barrio dormido, con vecinos asomándose a las ventanas como en una comedia almodovariana. Doña Carmen lloró invocando santos y pecados, pero en el fondo de sus ojos vi el miedo de una mujer sola, aferrada a tradiciones como a un salvavidas. Salimos de allí rotas pero unidas. Sofía pasó la noche en mis brazos sollozando: perdóname por mi familia. Son como Valencia, hermosos por fuera pero con grietas profundas. La consolé con palabras de poetas: el amor verdadero cava túneles bajo las montañas, le recité de Neruda, y ella sonrió por primera vez, besándome con una ternura que borraba las sombras. Pero los conflictos no vienen solos, traen ecos. Poco después, en el instituto surgió un escándalo. Un padre conservador, de esos que ven fantasmas en cada arco iris, se quejó de mis clases pro-homosexuales. Mi hijo no necesita aprender de mariconas, gritó en la reunión de padres, y el director, un hombre pusilánime, me llamó a su despacho. Isabel, sé discreta. Valencia es tolerante, pero no tanto. Me sentí como en el instituto de nuevo, expuesta, juzgada. Llamé a Sofía, y ella vino volando, irrumpiendo en la sala con la furia de una fallera defendiendo su monumento. Si tocan a Isabel se las verán conmigo, declaró, y su testimonio,
sobre cómo el acoso la había cambiado, cómo el amor nos había salvado, convenció al director. Pero el daño estaba hecho, rumores circularon, y yo dudé de nuevo. ¿Y si soy una carga para ti? ¿Para Lucía?, le pregunté una noche, mirando el skyline desde nuestro balcón. Ella me tomó la cara en sus manos, ojos marrones fijos en los míos. Eres mi luz, Isabel. Sin ti soy la bully de antes, vacía. La traición cuando llegó fue un puñetazo en el estómago. Una mañana encontré a Sofía en el sofá, pálida, con una carta en la mano. Mi madre. Se va a un convento en Alicante. Dice que no puede ver esto. Pero peor, había una foto adjunta de nosotras besándonos en la playa, tomada a escondidas. Alguien nos espiaba. ¿Quién?, exigí. Sofía confesó con voz quebrada, Rosa. Mi cuñada. Dice que es por Lucía, que no quiere que crezca en pecado. La rabia me cegó. ¿Y tú? ¿La defendiste? Ella bajó la mirada. Intenté. Pero le prometí silencio a cambio de no ir a los tribunales por Javier. Silencio. La palabra me golpeó como una ola traicionera. ¿Me ocultaste eso? ¿Todo este tiempo? Grité, empacando una maleta en furia. Lucía, oyendo el alboroto, corrió a abrazarme. No te vayas, tía. Eres mi otra mamá. Sus palabras me detuvieron, pero el daño estaba hecho. Me fui a casa de Carmen en Barcelona, buscando refugio en la distancia. El amor lésbico en España es una batalla constante, me dijo mi ex, mientras paseábamos por el barrio gótico. Pero tú eres guerrera, Isabel. Vuelve y lucha. Días de reflexión siguieron, llenos de mensajes de Sofía, perdóname. No supe protegernos. Y de Lucía, dibujos de 3 figuras bajo un sol valenciano. El clímax emocional llegó en una llamada nocturna. Rosa había intentado llevarse a Lucía, alegando influencia inmoral. Sofía luchaba en los juzgados, sola. Corrí de vuelta a Valencia en el primer AVE, llegando al tribunal del centro justo cuando el juez dictaba custodia provisional a Sofía. La abracé allí entre flashes de cámaras y murmullos de abogados, susurrando, no más secretos. Somos un equipo. Pero la verdadera sorpresa vino después. Rosa, en un gesto de redención, testificó a nuestro favor. Las vi juntas y vi amor, no pecado. Mi hermano lo querría así. El juez falló a favor de Sofía, y en la sala, bajo la luz fría de los fluorescentes, lloramos las 3, Sofía, Lucía y yo. Valencia, con su mezcla de fe y fuego, nos había dado una segunda oportunidad. La redención no es un final abrupto como el último petardo de una mascleta, es un proceso lento como el crecimiento de los naranjos en las huertas de la Albufera, regados con paciencia y sol. Después del juicio, nuestra vida se asentó en una calma ganada a pulso. Invitamos a doña Carmen a cenar un domingo no en su casa, sino en la nuestra, con una paella vegetariana que cocinamos juntas, Sofía y yo, riendo mientras pelábamos judías verdes y contábamos anécdotas de infancia. La madre llegó con un rosario en la mano, pero se fue con una sonrisa tímida, besando a Lucía y murmurando, que Dios os bendiga. A las 3. Rosa, transformada por su propio abismo, se convirtió en una aliada inesperada. Venía los fines de semana al Cabanyal, trayendo dulces de la tienda y historias de Javier que pintaban al hombre no como víctima, sino como amigo leal. Él te quería libre, Sofía, nos dijo una tarde en la playa, mientras Lucía construía castillos de arena. Y tú, Isabel, le diste alas. Esas palabras cerraron un círculo que había estado abierto durante años, permitiéndonos respirar sin el peso de la culpa. Mi trabajo en el instituto floreció también. El escándalo inicial se convirtió en un catalizador. Organicé talleres de diversidad, invitando a asociaciones LGTB de Valencia para hablar con los alumnos sobre amor propio y aceptación. Ahmed, mi alumno marroquí, se convirtió en voluntario, recitando poemas sobre identidades fluidas. Profe, usted y Sofía sois como las fallas, quemáis lo viejo para hacer espacio a lo nuevo, me dijo, y reí, sintiendo que el ciclo de mi vida se completaba. Con Sofía el romance se profundizó en algo eterno, como el Mediterráneo que lame las costas valencianas. Paseábamos de la mano por la plaza del ayuntamiento, ignorando las miradas curiosas, besándonos bajo los arcos de la lonja de la seda como si fuéramos las dueñas del mundo. Hicimos viajes cortos,
la Sagra de Castellón por las cerezas, a Teruel por los amantes eternos que nos recordaban que el amor sobrevive a todo. Y en las noches en nuestra cama con sábanas de hilo fino, hablábamos de sueños, adoptar a Lucía formalmente, escribir un libro juntas sobre nuestras historias, no de odio, sino de transmutación. Pero no todo era idílico, los ecos del pasado persistían en momentos de vulnerabilidad. Una noche durante las fallas, cuando el cielo ardía con fuegos artificiales, Sofía tuvo un ataque de pánico. ¿Y si te pierdo, Isabel? ¿Y si el mundo nos separa de nuevo? Estaba ebria de vino y recuerdos, el humo de la crema picándole los ojos. La abracé fuerte inhalando el olor a pólvora y azahar. No nos separará. Somos más fuertes que el fuego. Recuerda, del odio nacimos, pero en el amor renacemos. Lucía, ahora con 11 años, fue el pegamento de nuestra familia. En su primera actuación de baile en el teatro principal, bailó un flamenco moderno sobre dos mujeres que se encuentran tras una tormenta, dedicado a mis mamás. El público aplaudió de pie, y nosotras lloramos en la primera fila, Sofía apretando mi mano hasta doler. Esto es lo que Javier querría, susurró. Y supe que era verdad. El final de nuestra historia no es un cierre con broche de oro, sino una continuación abierta, como el río Turia que fluye hacia el mar sin prisa. Un año después, en una ceremonia sencilla en el ayuntamiento, Sofía y yo nos casamos, con Lucía como testigo y doña Carmen bendiciéndonos con un «que seáis felices» tembloroso. Valencia nos vio jurar amor eterno bajo sus cielos azules, en una ciudad que ha aprendido a abrazar sus contradicciones, católica y pagana, conservadora y vanguardista, llena de secretos pero rebosante de vida. Hoy miro atrás y no veo solo dolor, sino lecciones talladas en el alma. Sofía, mi bully redimida, es ahora mi ancla, mi pasión, mi hogar. Y en las mañanas, cuando el sol se filtra por las persianas de nuestro balcón, la beso despierto y le digo, gracias por encontrarme de nuevo. Ella sonríe, esos ojos marrones que una vez me hirieron ahora brillando de amor. Gracias por perdonarme, Isabel. Por enseñarme que el amor es el mayor acto de valentía. Y así, en el corazón de Valencia, donde el pasado arde y el futuro florece, vivimos, 3 mujeres unidas por lazos más fuertes que el acero de las fallas, navegando el mar de la vida con coraje y ternura.